En ég greif hérna enn eitt leikmann Keflavíkurliðsins og hún er hérna komin til að fagna með liðinu til hamingju með að Keflavík sé komið upp. Já, takk fyrir það. Og nú ertu líka bara hvað? Já, bara einn af bestu spilurum mögulega Íslandsmeistara í Pepsi Max deildinni. Þetta er svolítið snúin staða fyrir þig. Hvernig sérðu svona næsta tímabil? Nú ertu, ég veit þú ertu að klára tímabilum Breiðablik og allt það, en bara já, ef þið spyrir út í næsta tímabil, ertu eitthvað farin að huga því? Já, ég hérna, já, maður er auðvitað farin að hugsa eitthvað aðeins það, en ég samt hef eil ákveðið að klára bara tímabili og sjá svo hvað það leiði mig svo. En ég er ekki alveg viss hvað ég geri, en það er alveg, ég hef allt opið, það er allt opið hérna. Já, og þú, já, þú ert saman í spöndinni í eitt ári viðbót hjá Keflavík. En hefurðu heyrt af einhverjum áhugað utan og sérðu það fyrir þér mögulega? Já, ég hef heyrt af miklum áhugað utan, sko. En hérna, ég er svo heppin að þurfa ekki að díla við þetta sjálf. Já. Góðan umbásmann og það er bara ótrúlega þægilegt. En hérna, já, ég er saman spöndin eitt ári viðbót hjá Keflavík, en ég hérna Keflavík stemi við hvað sem henni gerið, sko. Þannig að ég hérna klára bara tímabilið sem segja hann og ákveð svo eftir það. Já. En þið, hvernig sérðu framhaldið með Breiðablik? Þið voru með góðan sigur í gær og svo er bikarinn eftir. Hvernig heldur þetta að fara allt saman? Já, við, hérna, þessi sigur í gær gerðum mjög mikið fyrir okkur og við erum loksins komnar í bílstjórasæti, það sem við viljum vera. Þannig að þetta er allt ennþá opið. Ef við erum ennþá fókusaraðir á hérna Íslandsmótið þá getur allt gerst. Þannig að við ætlum bara að halda áfram á þessu róli og vinna restina af leikjunum og svo eigum við náttúrulega bikarinn eftir eins og segir. Það er tökum á móti Selfoss í nóvember. Þannig að þetta er alveg, það er ennþá nóg eftir. Þannig að þetta er bara mjög gaman að tímabilið skuli hafa lengst svona, það er nóg að gera. Í kuldanum. Já, akkurat. Gangi ykkur bara áfram vel og þér sérstaklega. Takk fyrir. Og bara til hamingju með árangurinn í sumar. Takk fyrir.